Oke, selamat siang Pak. Ini update untuk ini segera anjir. Yang tadi ada kendala bunyi pada saat mesin nyalakan. Nah, itu untuk yang terlihat ya seperti yang di awal dijelaskan ya. Ini dari magnetik letasnya ini sama jebol Pak. Nah ini untuk magnetik ikatnya di akhirnya dan juga magnetnya ini sama brodol. Nah, sudah jebol, harusnya masuk di sini. Sudah jebol nih. Nah, untuk jebol sendiri ini biasanya ada beberapa kemungkinan Pak. Nah, bisa dari kompresornya ini yang bermasalah, jadi macet dan menyebabkan si magnetik clutch ini bekerja lebih keras sehingga sampai jebol, atau memang hanya dari magnetik clutch ini yang umurnya udah waktunya melakukan penggantian. Betul. Nah, untuk mengecek lebih pastinya kami perlu mengecek untuk bagian kompresor Pak. Nah, untuk mengeceknya sendiri nanti kita perlu mencopot selang dan juga mencopot bumper depan. Lepas bumper depan untuk mengecek kompresornya apakah kompresornya bermasalah atau tidak. Nah, ini harus mencopot selang dalamnya, ini ada dua. Jadi harus kita cek, kita bongkar apakah ada bermasalah atau tidak. Betul. Ini untuk yang pasti untuk MBC nanti tetap diganti ya, karena udah jebol nih. Nanti kita cek untuk kompresornya apakah ikut masalah atau tidak. Sekarang untuk laporan panjenengan, terima kasih, selamat siang.